warahmatullahi wabarakatuh. Anak kambiang dalam jilatang, mamakan buah jalu-jalu. Mangko talambek Datuak datang, jalan bakelok bakeh lalu. Di kelok pertama, jalan hanya sebelah terpakai, karano ado urang balalek. Di kelok kedua, jalan beton ini diruntuah bana dulu, baru diganti nan baru. Kalau aspal kan ndak itu doh. Kemudian di siko sadang bakarajo lo alat untuk, jadi 12 menit tadi di apo urang lah azan, di kadai nasi Pak Abu. Lah azan magrib urang sinan. Jadi, kaum muslimin, mungkin tadi, tapi lah ambo WA si Man, bia alun nyo caliak, saba yo Man, macet. Nyo nan ka berang dahulu. Tapi alun nyo caliak, apo lai? Ya kan? Alhamdulillah. Lai sehat, ibu-ibu, bapak? Mangaji juo malam kini. Kaji awak malam kini, ada orang sekeluarga masuk surga. Nah, sekarang saya bertanya dulu, ingin ndak jamaah Ar-Rasul atau jamaah musala masjid yang malam ini bergabung di Ar-Rasul masuk surga sekeluarga? Ingin? Ini saya lihat ado nan datang dari Tanah Sirah bagai. Baitu, ambo acok makan di kadai nasinyo. Tatando di ambo urangnyo. Ya kan? Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi kalau kita harap masuk surga sekeluarga, ada itu, Ustaz. Nah, kita bacakan ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Orang-orang yang mereka itu sabar mencari ridha Allah. Jadi, sabar itu bukan menekan perasaan yang bergejolak, ya kan? Tetapi mencari ridha Allah. Wa aqamus shalah, dan orang-orang yang mendirikan salat. Bukan mengerjakan salat. Kalau mengerjakan salat tu banyak urang, Pak. Banyak. Tapi mendirikan salat, itulah diindang di tapi tareh, dipilih atah ciek-ciek, basisiah atah jo bareh. Nan bareh tu ado jo lai, namonyo milukuik. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, jadi salah satu orang yang akan masuk surga itu menurut ayat ini. Nanti kita bacakan pula hadisnya. Ini ayat. Pertama, orang yang sabar mencari ridha Allah, bukan sabar menekan perasaan. Ya kan? Itu beda tu. Bisa orangnya bapak-bapak darah tinggi, kalau sabarnyo tu nyo tahan, supayo jan nyo marabo lah, bisa darah tingginyo. Tapi kalau mencari ridha Allah, maka darahnya itu akan turun. Kenapa? Hatinya berzikir kepada Allah. Yang kedua apa tadi? Orang yang mendirikan salat. Tu kaum muslimin. Tentu saja sekeluarganya begitu. Suaminya begitu, istrinya begitu, anaknya begitu, cucunya begitu, menantunya begitu. Wa man salaha, kalau satu komponen itu disebut seperti itu, orangnya disebut salaha, kumpulan orang-orang saleh. Jadi, kita sekeluarga itu harus saling mengingatkan. Kalau ado suami ibu, ndak amuah jago subuah, lah tigo kali dijago, ndak jago. Apa kata Nabi? Masuakan aia tangan ka dalam ember, bara aia nan lakek tu, percikkan ka mukonyo. Dah, jago lai. Lai tadanga dek ibu tu? Percikkan air yang melekat di jari, jan disiram tu saember beko. Bacakak jadinyo. Iko lalok je lah disiramnyo aia saember suami tu. Karena apa? Bangun subuh itu banyak manfaat. Nah, kan sesuai musajik awak mambangun tadi nyo isi dek Siman, tolong oyak minta sadakah. Dalam hati ambo, di muncuang ambo lai ambo sawi. Kalau jamaah ko indak panciki, indak nan dioyak, kan nampak dinyo bangunan. Kalua se pitih lai, indak paralu dioyak doh. Bangunan ko kalau indak kalua pitih lai sudahnyo. Indak. Jadi asianlah infak terbaik. Jadi 5.000 ka 5.000 tu jo. Kalau ado nan mambawa galang, agiah ka Siman galang tu. Kan banyak pitihnyo tu, kalau 20 ameh. Ibu, labiah-labiah nan lah gaek, untuak a galang tu dek ibu, ibu nan lah gaek. Untuak a? Pai baralek galang ka baha tu sapakai a. Nan itam tu a. Ndak ka nyo intai nak ado urang maliang tu. Biasa bagalang ameh. Labiah-labiah kok jadi kanyataan. Sarupo gala pusako kami di kampuang, urang Pisang Simabua nan suku ambo ko, galanyo kan Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Kalau iko Datuak palsu kanyo. Nah, kalau iyo ado tungkek ameh sapanjang ari. Artinya apa? Dibawa-bawa taruih pai mangaji, indak aman tu. Jadi urang Minang ko itulah kalabihannyo. Nyo gala tu nan paralu nyo. Iya kan? Datuak bapayuang ameh, datuak bakendi ameh, datuak batungkek ameh. Di Padang ko ado Sutan Rajo Intan, hanyo maojek bisa ado weh. Dalam Sutan Rajo Intan. Jadi, ndak sasuai. Memang itu kasukaan urang awak. "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra." Surek a tu, Ustaz? Surek Ar-Ra'du ayat 33. Ar-Ra'du tu petir. Bahaso Minangnyo patuih. Patuih ko lah jadi pantun di Minang. Urang nan sadang arek bapacaran, itu pantunnyo dulu. Urang kini ma ado pantun tu. Urang dulu. Buruah patuih pado ubo lindek, pandan tajamua di subarang. 700 carikan ubek, pacar batamu mangko sanang. Jadi, ndak sanang di ubek tu nyo doh, tapi pacar batamu. Tapi ambo sampaikan, ado nan mudo-mudo. Nah, jan bapacar lai nah. Badoso bapacar tu. Cuma ambo lah talonsong, lalu minta ampun sajo. Ndak tahu tu. Dulu ambo alun tahu lai. Rumah sajo lah, Pak. Alun tahu ambo dulu lai. Rumah ambo di Limau Manih tu kan kredit. Kredit tu bautang, bautang tu babungo, bungo tu riba. Ah, kini ambo minta ampun sajo. Nyo kalau minta ampun, Pak, nan lamo tu nyo ampun dek Allah. Pi jan diulang baliak. Atau mangko urang manawarkan utang di HP ko, ndak ado nan ambo layani tu. Untuak a ambo pitih dapek ngaji ko, sajo ndak abih dek ambo. Untuak a utang? Beko pasti labiah dari kuliah subuah tu. Ya kan? Ha. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ha. Yang nanyo kecek tadi. Ayo. Untuak a utang? A gunonyo utang lai. Pensiun ado 2 juta kurang 11 ribu. Ha. Tu pensiun tu. Mangaji tiok malam. Nah, etong tu lah di ketua tu. Ibu, bapak, kita ulang ya, masalah rezeki yang diinfakkan ini. Itu salah satu para jemaah memperlancar kita masuk surga. Kenapa demikian? Semuanya belum masuk surga sudah diperlihatkan. Ada Nabi berjalan dengan sahabat beliau. Baranti beliau di suatu kuburan. Nabi itu sebagian yang gaib, Pak, dia tahu dek Allah. Di ma Ustaz tahu? Kan ado hadis Nabi, "Saya'ti zamanun," akan datang suatu masa nanti. Jadi, maso tu akan datang tu. Nan ka tibo, nan ka tibo ambo ndak ado lai, akan datang suatu masa nanti yang kejadiannya begini. Sudah ada disampaikan Nabi begitu kepada umat di zaman beliau. Berarti sebahagian yang gaib dikasih tahu Allah kepada Nabi. Jadi Nabi lama di situ, di dekat kubur itu. Iya kan? Apa yang kau perhatikan, ya Rasulullah? Urang nan dalam kubur ko urang taat, kecek Nabi. Urang taat. Iya kan? Jadi, sadang dipaliekkan dek Allah amal infaknyo, amal sadakahnyo, dipaliekkan dalam kubur tu ka inyo. Jadi, yang dia minta, ruponyo di dalam tu mangeceknyo urang ko ka Allah. Ya Allah, kalualah ambo baliak dari kubur ko. Manyasa ambo baramal, padonyo lah banyak baramal, mangaluan infak ko lah banyak. Iya kan? Mungkin lah batriliun ko jo pitih awak kini, pitih urang dulu tu kan dinar. Uang tukarnya emas. Ah, sekarang terjadi pembengkakan kenaikan harga ini karena kita di Indonesia ini memakai dolar, Pak. Padahal uang Arab namanya dirham dan dinar. Itu uang Islam. Jadi, ekonomi nan jalan di nagari awak ko ekonomi kapitalis. Bukan meniru ajaran Islam. Nah. Cuma Pak Jokowi lai panyayang ka awak. Apanya? Ya, orang-orang Indonesia supaya sehat, saya luncurkan Kartu Keluarga Indonesia Sehat. Agar orang Indonesia ini tidak dibodohi, saya luncurkan Kartu Indonesia Pintar. Karena minyak sesudah naik ini, beras akan naik, lado akan naik, ampera akan naik, saya luncurkan Kartu Indonesia Sabar. Jadi sabar siapa? Awak nan bodoh kan jadi bali minyaknyo. Mana balinyo? Kita bersepeda aja kan? Bara demo di Jakarta, inyo danga? Ndak, ndak ada. Minyak tetap naik. PKS mamampangkan apo nan jadi ciek di asrama polisi alai. PKS menolak kenaikan BBM. Iya kan? Itu je tu PT-nya. Ah, tapi baa kelanjutannyo tu Allah lo nan paliang tahu. Apakah diturunkan kembali atau tidak? Ya kan? Sajak dulu awak tak bisa mambantah tu. Lai takana dek ibu samaso Pak Soeharto, samaso Pak Soekarno dulu. Ah, namonyo demokrasi terpimpin. Orang Indonesia mengakui dengan demokrasi terpimpin, maka Pak Soekarno mencanangkan jadi presiden seumur hidup. Harus diikuti, Pak. Tu yang ka mambantah, masuk penjara. Ya. Kemudian tibo Pak Soeharto, mayoritas tunggal, jo ayam-ayam harus masuk Golkar. Iyo ndak? Cubolah kana. Apak nan pernah jadi RW, jadi RT, indak apak mancucuak Golkar tu, sato mangicuah. Ah, minta ampun lah kini tu. Iyo. Batolong mancucuak Golkar tu, dek petugas, bana ka manang nan taruih. Tapi harus model itu kutiko tu. Kok indak awak namonyo organisasi tanpa bentuk, harus ditangkap. Ah, itu. Kutiko Japang manjajah awak, ndak ado urang kutiko tu manyabuik Sainan tu, Pak. Tapi Taiso, Taiso tu baso apo? Baso Japang, siman ko banyak deh nyo. Taiso. Baso Japang. Manga kini ko Taiso, olahraga. Nan jaleh nah kini nan paliang batahan hukum Balando ko, Pak. Tanyolah jo ketua. Nyo kan mantan Kejati ko. Bahaso-bahaso hukum tu bahaso Balandonyo. Nah, itu nan dipakai sampai kini. Iya kan? Ah, begitu kaum muslimin kehidupan kita ini. Jadi kita ndak bisa membantah. Jadi kok 10.000 Pertalite, kalau ka Honda yo bali sajolah. Kalau ado urang pandai nanti maubah aia jadi bahan bakar, alhamdulillah. Amin. Akhirnyo kito pikia dulu ah. Baa mangko tapasangnyo kayu-kayu baru untuak kito mampalaweh musajik di lua ko. Karano bangunan ko alun sudah. Bangunan alun sudah ko nan nyo tunggu aja. Pitih. Ah, baulang sakali lai. Jan sampilih kariangnyo dah. Karano infak ko untuak mampalancar awak jalan. Curito tadi kan alun sampai lai. Untuk apa orang tadi minta dihidupkan keluar, agar seluruh hartanya dia infakkan? Manyasa ambo saketek lah bainfak sahari, ya Allah, kalualah ambo baliak. Ah, itu Nabi tamanuang mancaliak di kubua tu. Diperdengarkan oleh Allah kepada Nabi. Tapi Allah ndak amuah lai. Kalau kalua urang mati baliak tu, takajuik urang nan iduik ko. Lai kan amuah bini ambo tu kan mati tu ah. Anyo kalua dek Allah baliak, pulang ka tangah malam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lai sehat sudah. Di ma dah ngaji tadi? Tu iduangnyo basumbek jo kapeh. Jadi, ndak mungkin orang dikubur keluar lagi. Jadi, sebelum kita masuk kubur, sediakanlah infak terbaik untuk menyiapkan masjid kita ini. Sebab orang yang telah banyak bersedekah masih menyesal di dalam kubur ketika pahala sedekahnya itu dipertontonkan oleh Allah. Apolai urang nan tak pernah basadakah. Dio lalu ka tiniak nan lalu. Ya kan? Lalu tiniak rokok tadi. Urang lah ka manyasa tu nanti tu. Iya dah? Nah, itu. Jadi, kalau ingin lancar ka sarugo, sakeluarga masuk sarugo, wa mimma razaqnahum. Kok di siko ko batukanyo, Bu. Di ayat lain ado itu tu, sirra wa alaniyah. Kuat dulu. Ambo hamba Allah salah. Jadi sorak lah lai. Ko sadakah ambo 100 juta, tapi jan disurek lo di papan lai, hamba Allah salah. Al-Quran membolehkan infak itu diimbauan. Dari beliau si anu 100 juta, boleh. Yang tidak boleh, yang dimaksud ria itu apa? Kita menganggap uang yang kita infakkan itu uang kita. Tapi kalau dalam hati kita, ini yang saya infakkan ini, walaupun diumumkan oleh pengurus, "Ya Allah, adalah rezeki yang Engkau berikan dan sebahagian saya kembalikan untuk jalan Engkau." Itu bukan ria. Ambo halal bihalal, nan paliang dahulu diundang urang kalua ka Bengkulu patang. Ka Bengkulu tu ka Jakarta dulu transit, ndak ado pesawat dari Padang ka Bengkulu, Jakarta. Jakarta ka, nan maundang tu PKDP. Pariaman. Ah, terakhir acaranya itu untuk mengumpul infak. Dari uang sumando awak 5 juta aja nya. Baik, ah, binatang ka muko sadonyo. Dari si anu, dari si anu. Itu bukan ria. Yang ria itu, itu pitih den sadonyo. Cucuah paluah den. Aden nan mancari pitih tu siang jo malam. Siang bapaneh, malam barambun. Itu cancang latiah den. Itu ria. Ya, jelas tenaga, tenaga Allah, kesehatan diberikan Allah, rezeki diuntungkan oleh Allah. Kita infakkan, harta Allah dipindahkan kembali ke jalan Allah. Kita hanya penghubung saja. Nah, jadi jan ragu-ragu dah, Bu. Ko pai ko kuliah subuah kamari sakali lai lah sudah basaji ko, jan kayu-kayu tu jo tagak, tambek ambo lalu dia. Kito tambah jo ayat lain salain dari ko. Jan takuik infak diimbauan dek pangurus. Ya kan? Ndak riya ka tu doh. Allah mangecekan, sirran wa alaniyah, secara rahasia atau secara terang-terangan. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, dilihat kembali dalam surat Al-Baqarah ayat 245. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Di sana Allah mencontohkan kita yang berinfak itu sama dengan meminjamkan harta kita kepada Allah. Kalau harta kita dipinjam Allah, dibayar ndak oleh Allah kembali? Si peminjamnya Allah, bukan manusia. Balasannya berapa? Kalau kita minta balasan ganda, itu riba. Tapi kalau Allah membalas kita berlipat ganda, itu ndak riba. Karena semuanya punya Allah. Balasannyo bara? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Itu tidak bisa dihitung, Pak, walaupun nyo masih hitung. Kalau Allah bicara adh'afan katsirah, dan itu Al-Quran, balasannya berlipat ganda yang tidak berhingga, itu ndak ado angko-angkonyo, Pak. Ndak bisa dihitung. Kalau 1 triliun bara nolnyo, itu ndak tantu dek ambo tu lah. 1 juta anam nol. Ya kan? Ah, 1 triliun bara nolnyo. Atau bisa juo dihitung baru. Yang tidak berhingga itu tidak bisa dihitung lagi. Jadi jangan ragu-ragu keluarkan infak terbaik, apalagi menyiapkan rumah Allah. Ndak ada orang yang menginfakkan hartanya yang jatuh miskin. Ndak ada. Ndak bertemu dalam sejarah. Ada diuraikan oleh Ustaz Khalid Basalamah, Syafiq Basalamah. Kaum muslimin, urang kekayaannyo tu diganti dek Allah, ameh sajo. Bara ameh nan datang, hanyo impakan. Baisuak sakian kali lipek lo lah ado sajo di gudang tu. Sia ko lah nyo suruah dek Allah maanta. Nyo kalua lo isuak dek anak buahnyo ni, nyo infak lo sadonyo ameh tu. Baisuak baisi lo gudang nyo baliak. Jadi jan ragu-ragu. Ha? Ka bukak se lah galang ibu tu. Mano ragu-ragu? Akan diganti oleh Allah. Itu belum pahala. Nah. Nyo itu nan nyo suruah nan dek Siman tadi mah. Kok nyo disuruah Siman tadi? Tapi iyo tu. Sabab ayatnyo ado, ndak dibuek-buek doh. Ayat nan manyuruah, ha? Ado. Bainfak tu sabalun mati atau satalah mati, mati ditunda? Ha, sabalun mati. Jadi sabalun mati, kalualah infak. Sabab banyak urang manyasa, malaikat maut lah tibo, baru nyo nak bainfak. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Bisa ndak, ya Allah, ditunda kematian saya ini? Engkau mau apa, kata Allah? Saya akan sedekahkan semua harta saya. Dan aku akan memperbanyak amal saleh. Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Kalau ajal lah sampai, tak bisa lagi. Walaupun semuanya engkau infakkan, tak akan saya terima lagi. Ajalmu telah sampai. Kalau bahaso kasarnyo, Mati salang lai. Sari lah den ingin sabalum mati, kini lah ka mati, ang ka bempak je. Ha, tu nyo. Itu bahaso kasarnyo, "Wa lan yu'akhirallah" tu. Jadi, jan beko lah ka mati takana. Ibu dan bapak sudah balai. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Ini ayat Quran semua. Nan paliang tasingguang awak kalau ado urang balidah kasa ka awak, kan baitu? Berarti urang tu babuek buruak ka awak, menghinakan kita. Kata Allah bagaimana? Balas keburukan itu dengan kebaikan. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Yang buruk itu kamu balas dengan kebaikan. Jadi di sini fungsi iman. Ah, jadi kalau ado urang maniayo ibu, jan dibaleh jo nan buruak, ndak, Bu? Ndak, Bu. Baleh jo nan baiak. Nah, kito lihat. Awak ingin masuak sarugo sekeluarga. Ako sarugo je lah, di ayat 24 lah. "Jannatu adnin yadkhulunaha." Masuk ke surga itu siapa tadi? "Man salaha min abaihim," dari orang-orang saleh. Abaihim, bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan hidup mereka. Wa zurriyatihim, anak cucu. Kalau bakumpuannya di dalam tu, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Masuklah malaikat ke tiap-tiap pintu itu. Apa kata malaikat kepada penduduk surga tadi? "Salamun alaikum bima sabartum." Engkau mendapatkan ini karena kesabaranmu. Uangmu banyak, engkau berencana membeli mobil baru, menukar istri baru. Tapi engkau tekan perasaanmu itu karena Masjid Ar-Rasul belum siap. Itu sabar namanya, ditunda kebutuhan, namanya sekunder, primer, nah. Nan penting tu nama tu, lah lupo ambo. Nan primer nan penting. Kalau nan panunjang tu sekunder. Ah, ya. Kamu tunda kebutuhan sekunder, mengingat masjidmu belum siap. Ah, itu urang sabar namanya. Sabar tu akan berbuah di akhirat. Kato malaikat, "Engkau dapek sarugo ko basamo-samo sakeluarga karena kamu sabar, bima sabar." Jadi, bara nan ka mantiak urang rumah, jan dilawan lah, Pak. Sabar sajo lah, Pak. Kan ado urang rumah awak kan bacilelek jilibia, bantuak peluru Rambo, bahaso tu gawat. Ndak putuih sanyuik keceknyo tu doh. Sabar sajo lah. Masuak sarugo. Sarugo beko nyo manyasa tu, mah. Datang dari balakang, nyuruik-uruik pungguang apak dia. Dah. Mohon sajo nyo dah. Batalonsong tu muncul ni, kau dah cakap. Ambo dek itu lah ambo anak sampai limo tu. Kalau parabo lah, ambo lah jak sari, ambo lari. Lah, sabar sajo, Mat. Jadi, nak tambah nyo tanah nasi, makan sajo ka kadai nasi Zal Nasir. Dahulu lah, tahun 74, Pak Nasir tu lah nan manjaleh urusan tu. Kami lapeh manulak lori, masuak malam, makan gulai kurma dulu biaso. Iya kan? Kok ndak kampanye lah, Pak Zal Nasir? Ayo, coba, Pak. Ulaika alaihim uqbad dar. Ulaika lahum uqbad dar. Orang yang sabar akan dapat tempat yang baik di sisi Allah. Saya dengar kemarin video Ustaz Doktor, sia namo baliau, Ustaz awak nan mudo tu? Nanti, Sufyan Hadi. Saya salin, Pak, hadis yang dia bacakan. baru itu, ado mubalig lain, banyak bahannyo, ilmunyo tinggi, dicatat dek awak nan mandanga aja, lalok ka lalok jo. Ambo badanga videonyo bacatat. A'adtu ala abdis salihin al-jannah. Aku sediakan untuk hambaku yang saleh sorga. Illa man aba, kecuali orang yang enggan. Jadi masuk surga tu ndak susah doh, Pak, mudah. Ya kan? Allah bajanji mamasuakan hamba-Nyo yang saleh. Kalau kito urut kaji awak nan sacako, nan lah tasampaian cako, hamba saleh tu lah. Kalau salat, nyo mandirian salat. Kalau bainfak, nyo mambayiakan infak. Itu nyo hamba saleh. Dan selalu salat berjamaah di masjid. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, illa man aba, kecuali orang yang enggan. Sia nan enggan masuk surga tu, Ustaz? Nyo baagamo Islam, tapi ndak salat. Ado ndak? Nyo baagamo Islam, tapi judi. Nyo baagamo Islam, tapi padu ayam. Nyo baagamo Islam, tapi suko mampakaroi tanah urang lain. Tanah inyo saketek nyo. Amuah nyo pakaro tu. Itu orang yang enggan masuk surga. Ya kan? Jadi masuk surga itu mudah. Caranya yang lain apa? Afsyus salam, tebarkan salam. Jan awak gengsi lah, Pak. Cubo anak baco salam ko, nyo kecek lah pura-pura saleh urang ko ndak. Kan ado urang kini, Pak, batamu jo kawan, ndak salam tu nyo lucu. "Apa kabar, bro?" Apolah bro ko? Bacolah, "Assalamualaikum warahmatullahi." Nyo baleh lo dek kawan tu. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Kita bahas rahmat saja. Rahmat itu apa? Kumpulan dari nama Allah, Rahman ciek, Rahim ciek. Dikumpul kaduonyo, rahmat. Salah satu rahmat tu adalah masuk surga. Dengan apa masuk surga? Dengan rahmat Allah. Dengan apa masuk surga? Dengan ridha Allah. Kalau jo amal awak ka masuk surga, tak mungkin, Pak. Amal awak bukan kurang. Jadi, mintalah ridha Allah dan rahmat Allah. Dan itu dirangkai dengan satu salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jadi, asa batamu kawan jan nan lain dibaco. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lai sehat?" "Sehat." Nan kaduo tu, nan partamo salam ka masuak rumah itu yo. Tapi kalau masuak rumah tingga, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ado aturannyo, saudara. Nan kaduo, wa at'imut ta'am. Satiok irik ko bao makanan, jan bagoncang tangan sajo. Onde-onde sajo jadi ciek. Sabab onde-onde ko kalau dimakan di jamaah ko, buah lamo takananyo. Baitu, nyo ado karambia tasalek di giginyo. Lah tibo di rumah, dek masuak sarugo jo lah ibu. Ado jo lah karambia onde-onde ko di gigi ko. Banyak pahalo ibu ko. Ya kan? Kalau ado lah onde-onde ciek bali. Iko bagoyang tangan sadatang ini. Baru masuak sarugo. Kadang-kadang sabagian urang, iyo ado itu nan nyo arok. Lah, ku carito ko ciek. Ndak ado. Ado Musajik Raya Pasa Gadang, itulah direhab dek urang manjua bumbu, Pak. Lah banyak nan nyo rehab sinan mah, Masjid Darussalam Pamancuangan, Masjid Papan Palinggam, Masjid Raya Pasa Gadang, Masjid Amal Palinggam. Jorongnyo nyo manggaleh bakso tu nyo. Sudah tu tumbuah ka manggaleh bumbu, kayo nyo diagiah Allah manggaleh bumbu tu. Lah bara musajik urang Padang nyo rehab. Lai jatuah miskin nyo kini? Indak. Apo lai awak basamo-samo mangaluan dana, indak ado sorang tu. Lai tadanga dek Bapak tu? Jadi, ketua kutiko tu Pak Adisam. Beliau urang Dewan Masjid, ambo mudo kutiko tu, Pak. Jadi, bendahara, aponyo, jamaahnyo barampek sajo, Pak. Laki-laki tengkak loncek tu. Nan padusi batigo, musajik gadang dari ko. Hanyo basanda di tonggak, masiang-masiang tu salai ubek rangik. Ambo dari Limau Manih tu datang, ah. Tahun 90 tu. Ah, kecek ambo ka Pak Adis, "Pak, istirahatlah Datuak siko dulu yo, Pak. Kaji nan ka ambo sampaian sakitu yo, kareh suaro ambo. Jamaah ndak ado. Istirahat Datuak dulu." Iyo. Ndak sampai satahun lah, Pak Bas, 11 bulannyo, ditelepon ambo baliak, "Ustaz, lah rami musajik." Rupo ketuanyo Haji Simon. Haji Simon ko kan kayo. Sabalun tahun 2000, inyo se agen onderdil Toyota di Sumatera Barat. Rupo jamaah ko nyo japuik jo oto rental ka Nipah, ka Berok, ka Subarang Muaro. Sudah salat Isya, ka tangah nasi goreng jo sorban talua. Rami talua tu lah. Ya, memang itu nan nyo cari di urang ko. Ah, jadi bisuak taruihlah lanjuikan itu. Ko nasi goreng, ko, buliah ramai jamaah ko tambah rami jo. Kalau rami, walaupun 4.000 urang bainfak, kasadonyo 4.000. Urang dapek infak dah. Itu rasionyo. Iya kan? Nah, ini bapak. Lah, lah, duo. Nan katigo, kalau nak licin masuak sarugo sakaluarga, nak lasuah, lasuah di jalan ini, iya kan? Alai, syaratnya, wasilul arham. Sambungkan silaturahim nan putuih. Tu basalin di video Ustaz Sufyan Hadi tu mah, Pak Ria. Nah, lupo apo namo baliau tu. Oh iyo, Pak Sudirman. Iya. Padahal lah banyak lo, pokoknyo rakam banyak video. Iya. Lupo. Nan disambuang, nan putuih atau nan tagok. Jadi, sarupo awak kini ko ndak silaturahim ko doh, Pak. Saling berkunjung menziarahi. Itu namanya. Yang silaturahim tu, ado awak basakian ati, lah tujuah kali rayo haji indak basambuan. Tasingguang. Ya kan? Tasingguangnyo ndak jo tinju, ndak jo lidah. Kok luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa. Sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasam, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Lipek di lua ndak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Macam ulang patut tu baliak. Ateh singkuang itu ndak basampoan lah tujuah kali rayo haji. Dek acok mandanga kaji nan sorang, iya kan? Nyo lunakan, nyo dinginan kapalonyo, nyo lembutkan hatinyo, datangnyo ka rumah lawannyo tu. "Assalamualaikum." Lawan ko sadang manjaik. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Lah batunyo, ah. Oh, barubah mukonyo sakali itam. Tadi dia waalaikumsalam. Kiro nan datang ko lawannyo ko. Ah, kecek nan datang ko ni. Kok iyo ambo nan salah manuruik Uni, lah lamo nan awak ndak basampoan. Kini islah awak yo Ni, damai. Ambo mintak maaf ka Uni. Rupo nan sorang ko pandandam jo lai. Kecek ko, mintak maaf ko ka den. Bapikialah kau. Bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam. Masuak den ka paruik induak den baliak. Ndak ka den agiah maaf kau. Dapek lo kata ndak bakarambia sakali lai. Awak ingin dah? Ah, alhamdulillah. Terima kasih yo Ni. Ibu nan pai ka sinan, itu nan masuak sarugo. Karano inyo nan manyambuangan nan putuih. Jadi kalau ado keadaan jamaah nan model itu, ya kan? Jan kito tahan gengsi, pailah awak. Hadiahnyo sarugo, nan putuihnyo sambuangan. Tapi kalau amuah lo nan tadi, nah, itu namonyo islah. Kaduo-duonyo masuak sarugo. Siman, ado ndak manyapo urang tu, urang? Nyo Siman tu, sini jadi sasaran. Kalau ado, ubah lah perangai. Awak nan datang maubah nan putuih tu, awak dulu masuak. Sulik ndak masuak sarugo? Indak. Menebarkan salam, lidah nan paralu, Pak. Mambawa makanan, bawa sapisang batu nan kareh pangka tu ciek lah. Kan? Tu pisang Rajo Sarai. Atau ado pisang kadi namonyo nan aluih-aluih tu. Alam. Ko ustaz, layo mah, layo teh talua. Sababnyo mangecek banyak, energinyo banyak kalua. Tu dia kecek aia mata. Ya. Malayo, siapa itu dia? Ya. Jadi, mudah-mudahan saya doakan, ya. Ayat sudah kita baca berkaitan dengan masuk surga yang tidak sulit. Hadis telah kita baca pula. Berarti ibu-ibu dan bapak-bapak, kita telah mengikuti Allah dan Rasul. Apa yang dikatakan Allah tidak akan pernah bohong. Apa yang dikatakan Rasul tidak akan pernah dusta. Dengan mematuhi itu, mudah-mudahan kita semua dipertemukan di dalam surga.